акциялар йылышы һәм шуны файдаланып бuna безнең ел елда районда авыл хакимиятләрендә ошо үзебезнең генә түгел бөтә район буйлап битендә шундай программалар бар. Реальные дела, Попоми, бuna безнең алдынан йылыштан алдынан шуны файдаланып biz tövde Popomia turağında realize dela turağında һөйләшеп китәр. Бүген бездә мәктәптә кунакта яшәү йылышы өчен килгән район хакимиятенең вәкил Хәнифә Кабировна Валиева һәм үзебезнең район авыл хакимияте башлыгы Гани Галиев. Билегезчә, ошо урындагы инициативаны тормышка ашу программасы дип атала бит. Бу 14 елдан алып эшләп килә. Хәтерләгезчә, 14-15 елларда безнең Заура райондары гына катнаша иде. Хәзер 16 елдан алып бөтен республика ашу конкурста катнашалар. Ошо 6 ел эшләп килү дәврендә программаның безнең районның авыл биләмәләре бик әүдем генә катнаштылар. Бөтәһебез 30 проект менән еңеп сыктык. Ошо 30 проекттың общий суммаһы 27 миллионда 626 меңлек булды инде. Ошондай эш башкарылды районда. Атап әйткән вакытта беләһегез, мин аны кырга китәһе түгел, һеҙҙең авыл биләмәһе тоже бик актив кенә катнашты. 2 клуб төҙөп утырттылар. Береһе Исламбайда, икенсеһе Бөртәк авылында бит инде. Һеҙ үҙегеҙ катнашып, иң тәүгеләрҙән булып катнаштык шикелле 14 елдан микән, 15-тән микән, 14-тә булмайыммы. Сыуаҡай ауыл урамына таш түшәнек бит инде. Ул хәҙер батыр бөткәндер инде. Шунан башка тур проекттарда әйтеп киткем килә. 3 авыл биләмәһе пожарный комплекс алды. Уларның суммаһы 500 мең, 550 меңлек булды инде кайнар. Шундайрак 3 авыл биләмәһендә алып утырттылар. Шунан Тимер авылында крытый спортивный площадканы почти 4 миллионга, менә хәзер уның газ үткәрү эшләре әле бара. Ул озакламай сафка инәсәк. Шунан зур булган, бәләкәй булган объекттар менән сыктык. Кайбер авылдарда мәктәптәрнең башларын алмаштырдык, клубтарның башларын алмаштырдык, тәдбирләр алмаштырылды. Новый Усман авылының полностью мәктәбенең башы алмаштырылды, тәдбирләр бик матур итеп алмаштырылды. Яңа мәктәп барлыкка килгән һәм булды инде. Шуннан һуң авылдарның урамдарын төзекләндердек, спорт площадкалары эшләттек. Ул спорт площадкалары белән Кыйпай авылында, Алгәрәй авылында, Новый Мунасип авылында шундай бәләкәй булган, зур булган объекттар үтте инде. Үткән елда безнең 12 авыл биләмәһендә катнашып караган иде. Безнең ошонда утырган иң беренче бұл программаның мақсаты ауыл халкының әүдемлеген күрһәтү. Шуның өчен исеме әйтеп тора бит инде, урындагы инициативаны тормышка ашыру дип атала. Халыкта исле әүдемлек юк икән, бұл программада катнашудан толку юк. Безнең былтыр үтә алды тик бер генә авыл биләмәһе, Капсак авыл биләмәһе. 12-нең. Анан алдагы елларда бер 4, 5, 6, 7 үткән ниләрдә булды инде авыл биләмәләре. Әле әйтеп киттем бит инде, менә беренче әүдемлек дип атап әйткән вакытта авыл биләмәләреннән без анализ эшләгәйнек. Капсак авыл биләмәһе иң беренче урында тора. 6 елда улар катнашып, 6 елда выиграть иттеләр. Уларның суммалары бик зур күләмдә сыгалар алар. Әле һуңгы 19 елда алар полностью мәктәптең Абилмәбәт мәктәбенең полностью башын алмаштырдылар, тәдбирләрне алмаштырдылар. Һәм аны күреп барабыз бит инде. Менә кемдер группалар утыралар, алар күбрәк таныш аның менән. Аннан башка коммуналь техника алдылар, клубты өр-яңадан эшләп сыктылар. 2 елда подряд катнаштылар бит инде. Өр-яңа хәзер аларның клубы бар икән. Улар 6 проект менән еңеп сыктылар. Уга итә килә безнең Афкар 4 проект менән еңеп сыкты. Шуннан Байгады 4 проект менән еңеп сыкты. Аларның менә Һәвәнәкелгә авылның уртаһынан ага беләһегез бит Байгадына шунда үз күпер төзергә эшләр бит бик матур. Капитальный мидан генә түгел агыстан, тимердән матур күперләр барлыкка килде инде. Шуннан үсәр проект менән еңеп сыккандар Кыйпай авыл биләмәһе һәм Тимер. Калгандар безнең 2-шәр, 1-әр проект менән еңеп сыга алдылар инде. Зур бuna булһа да безнең Байназар пока 1 проект менән генә китеп бара әле.
Шуға бүгін біз һеҙгә тоже ошо программаны тәҡдим итергә дип килгәнбеҙ. Минең һеҙгә килеүем сәбәбе шул. Маҡсатым инде һеҙ ошо программала ҡатнашырға теләгегеҙ бар микән, юҡ микән тигәнерәк уй менән килгәнбеҙ. Әгәр ҙә һеҙ бөгөн ошонда ултырып, беҙ эйе ҡатнашабыҙ тип һеҙ үҙегеҙҙең ҡулығыҙҙы күтәреп ризалыҡ белдерәгеҙ икән, беҙ дальше дауам итәбеҙ. Әгәр ҙә һеҙ беҙгә юҡ кәрәкмәй тип әйтәгеҙ икән, беҙ һеҙгә рәхмәт әйтәбеҙ, ҡайтып китәбеҙ. Шунда ялғанабыҙ, рәхмәт дип әйтәм дә, мин тороп шуға минең иң беренсе һорауым һеҙгә ошо программала ҡатнашабыҙ микән, юҡ микән тигән һорау. Теләгегеҙ бар микән? Кем дайым ҡатнашабыҙ тип, Кем ҡатнашабыҙ тип әйтә, ҡул күтәреп тауыш биреүегеҙ. Яңы партиялар бар, тороп әйтегеҙ. Әгәр ҙә Һәлак әйтеп сыҡҡанда булайын, нимәләр эшләргә була. я әйтеп сөйләйем. Мин әйтеп китәйемме, нимәләр эшләргә була? Был программа буйынса ҡатнашырға була ауыл биләмәһенең ҡатнашында булған объекттар менән. 14-нче йылда шайтып килә ине, 16-нчы йылға тиклем ауыл биләмәһенең ҡатнашында булған объекттар менән сығырға мөмкинселек булды. Хәҙер 2 йыл һуңғы 17-18, даже 17-18 йылдарда өҫтәнләр муниципаль районда ҡатнашында булған объекттар менән. Ауыл биләмәһенең ҡатнашында инеп китә бит юлдар, ауыл эсендәге спорт площадкалар инә, кладбищаларҙы кәртәләү инә, библиотекаларҙы ремонтлау инә, райондың ҡатнашына инә клубтарҙы ремонтлау, детсадтарҙы ремонтлау, мәктәптәрҙе ремонтлау. Һорау бирергә можете алдан уҡ әйтәм, нисә ФАПты ремонтлап булмай тип, ул республиканың ҡатнашында. Шуға ФАП тураһында башы мында һүҙ ҡатып булмай инде. Беҙҙең клубтар республиканыҡына. Клуб республиканыҡы түгел, клуб муниципаль райондаҡы. Анда ППМ булмай. Була муниципаль райондаҡында ҡатнашырға була. Әле әйттем бит инде, сельсоветтың ҡатнашында булған объекттар менән и райондың ҡатнашында булған. Клуб райондыҡы. Шуға уйлап ҡына ултыраһығыҙ да, ниндәй ишеү тәҡдимдәре бар? Шунда ағас ултыртайыҡ тием, ауыл менән сығып биш. Эй, Ул ағас 2-3 кенә ҡарағай ағастары ергә һине ултыра бит инде ул. Үсеп китһә киләсәк тә барып булыр инде беҙгә. Уртала кәртәләнгән әҙер урын бар. Ишеү ниндәй тәҡдимдәр бар? Ярай, ағас ултыртабыҙ тиндәр, бер тәҡдим, дальше ишеү ниндәй тәҡдимдәр бар? Спортивный площадка булһа, ул нисегерәк? Тороп, әйтегеҙ тороп ҡына. Спортивный Спорт площадкаһында аңламай ултыраларҙар. бына хәҙер аңлатам. Игровая площадка булды һинә. Основном ул 12 йәшкә тиклемге балалар өсөн. Анда теге шулып төшкән иһе була готовый. Бәләкәй генә менә каруселдәре була, менә анда ултыра күрҙегеҙ бит. Теге нимә кәтиҙәр әле? Әүхәлиҙәре була, менә шайтып торған. Менә шулар. Спортивныйға инә беговая дорожка, баскетбольная площадка, bunday нимә? Футбол, волейбольная площадка, менә шулар инә. Икеһалар айырылған. Ама йәштәрҙә йөрөй ала түгел. Клуб булмаған бай, шул спортивный өчен бу. Ярай, ултырабыҙ, рәхмәт. Волейбол уйнаған өсөн беҙ мәктәптең футзалына килеп, рәхәтләнергә була. Баскетболды мәктәптең футзалына килеп, уйнарға була. Бурала уйнамайҙар да. Нисәмәй Булды, аңланыҡ, һеҙ Килеп уйнамайҙар. Берәү ҙә тыймайҙар инде, йәштәр бөгөн килмәй. Аңлау заманында. Аҙыраҡ объектың янына Детская игровая площадка дигән тәҡдимгә ҡушылам инде, сөнки бына әле Буранбайҙа әйтеп ултыра, балалар сығамы юҡ тип. Именно ошо балаларҙы интернеттан идән электроп, ошонда электроу өсөн кәрәктер. Беҙҙә бер ерҙә лә уйнарға урын юҡ. Балалар бына әле мин үҙемде итеп бәләкәй бала булғас, 12 йәшкә тиклем уйнай торған балалар шулар бит инде. Шуларҙы интернеттан ниҙәрҙән айырып алырға кәрәк. Беҙҙә тау шыуырға бер ерҙә тау да юҡ, ҡурҡыныс бына юлдан шыуалар бит инде балалар. Башҡа ҡайҙа шыуалар? Әгәр ҙә шул булһа, унда бөтөн инвентар нәмәләр булһа, балалар ҡыҙыҡһынып киләсәк. 12 йәшкә дурҙарына килмәй, 12 йәшкәләргә тиклем генә. Ana şu bələkəstən tərbiyələn gerek, bələkəydən ana şu balları ayırıp alıp şunda neyse heybetrak bulalım. Булды, аңланыҡ. Рәхмәт.
Mına takimler urun indi. Ana buna İktes'te közü anlatıp bitir ya. Ispartini klasat tipleri buna İlyas İşmuhamed'in közü Arap üniversitesi kayak. Dedim urun nipaz öyle etmemde. Anında atmasırısın, avizetten yerden takımı gerek. Tegende aynı park devletinde parkta ve garap sıkkaylı. Anda tojon nipanatını parktın senden indeydir böyle uysangan neme tura. Anda kasan araz birası etken sonra vakit ötüp gider. Sonra uylap dokumenti yok parktın. Anda nimer sürtüyor sarıp koyganda bir kadastro nime eken anlasıp bulmayı. Squat onu. Eң heybeti ошонда мектеп территориясында документli yerde немешлер. Бұл жерде қарағайын, анда спортивный площадка кеткеннен опять детский ген детский игровой площадка кетти. Қолдану житар. Ванна, старт қана. Karşılar var mı? Karşılar yok. Askerler. Kendare vazgeçer. Birincisihin biri respublika, ikincisihin biri büdjet rayona. Şundan o halktan nindedir finansирование bulurlar diye neydi ki sponsorlarlık. Respublikanın если bir 400 мектеп корахак республиканын былтырдары 15% менен населениесі ка үй бал бере тургайны. Быйыл шуну 10%ка түшүрдүлөр. 10% инде. Если 10% халык население аксаган софинансирование менен катнашалга үй бал беретилер. Но өтүп кетүү үчүн шанс, өтүп кетерлик шанс болуну үчүн эдерек гана планканы көтөрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мен сизге аны көтөргө деп сизге требовать ете албайм. Өзүгө карагыз. Шунан соң спонсорлардыкы тоже 10%, бюджеттеги көпмө халала халдан келген. Ошондой неменен сагалагыз, мына 400 миң республика населениені ауылдан 2 миңге ялаган. Onda askar gana yiyeme, İslam Bey'leri taşımayın. Yüzden artık. Ne de upravляющий neyse. %54 kocalık. Hem üy hayır, üy başına diredir. Sadvara çıkıyor. Sadvara hige netirge yer arizalar şol kulay kultar. Bunda kadar benim Taqamırda көтәргә төшерү көрмәне. Hüttörüm var, düşürgeden Yok. Dedim biləm düşürür. Bunda işo beden sponsorlardakı bulurga тийиш була бит. Аларды 10% 40 миң деп алып каранып, 40 миңде улар еп бере алам экен. Мында спонсорлар булып кышлар бар. Usta inisiyatifini gelip bağlamak gerekiyor. Şu aksanı iyi olsun. Эш аксала югына түгел, эш барышын олар контроль үртергә тийиш. Килеп теге кем көйгөрөйт иткән подрядчик яда гына эшләп китмәһен өчен. Ана шунда карап, ничә бала итеп эшләнәң, алай булырга тийиш түгел бит дип йөргән кеше кирәк. Әр генә. Депутаттарга ярамай шу. Муниципальный служащийларга депутаттарга ярамай. Сезгә нисәгә эшләнә дидергә икән, голосовать итәргә. Кемдер 5 кешенән төлөп бирәләр. 5 кешенән тигәндә. Бунда рәхмәт.